tso poj niam mus ua luam thiaj tau ua yawg nraug. Kuj yog ib txoj me neej neeg tu tu siab kawg. Ib tug me txiv tsev, kuv zoo siab ntau uas koj tseem tau xa koj txoj me neej neeg zoo zoo ntawm no tuaj pub rau kuv tau muab tham rau peb ib tsoom me niam tsev txiv tsev nrog mloog ua ke. Txoj me neej neeg ntawm no kuj hais tau tu tu siab kawg. Yog li ntawd kuv yog Seev Yaj, yog tus seev cev, ces peb sawv daws tsoom niam tsoom txiv, tsoom ua phooj ua ywg, peb los mloog xws li nram qab no seb txoj me neej neeg no nws ho yuav tu siab mus li cas. Nyob rau lub sij hawm ntawd ces kuv thiab kuv tus niam tsev wb lub me neej yeej zoo tau nyob lawm thiab. Wb kuj muaj vaj muaj tsev nrog luag nyob kuj tsis txom nyem, thiab wb kuj muaj tub muaj ki pib loj zom zaws lawm thiab. Nyob rau lub sij hawm ntawd kuv tus me niam tsev txawm hais rau kuv hais tias, wb cov me nyuam loj zuj zus tag lawm, ces kuv tau tes lawm ces cia koj nyob zov tsev es cia kuv ho mus khwv nyiaj los rau wb. Kuv tus ua txiv tsev kuv txawm teb hais tias, ua li ntawd los tau kawg. Yog hais tias koj ho mus los cia kuv mam ua liaj thiab kuv mam zov wb tej me tub me nyuam, es lawv tseem kawm ntaub kawm ntawv ces kuv ho tsis txawj ua lag luam thiab ces cia kuv zov es cia koj mus. Nyob li ntawd kuv tus niam tsev kuj npaj zoj zeeg mus ua luam nyob rau sab Thaib. Kuv tus me niam tsev ces nws kuj mus ua ntau ntsug los ces kuv yeej pom hais tias yeej nqa tau nyiaj los rau kuv thiab. Wb lub me neej ces kuj txhawb tau tej me tub me nyuam kawm ntawv. Tej me tub me nyuam kawm ntawv los kuv ua tus zov tag nrho thiab. Kuv kuj tseem yog ib tug me txiv tsev uas nyob rau hauv tsev ces tu qaib tu npua thiab ua hauj lwm tag nrho ib puas tsav yam li ib tug niam tsev nyob hauv lub tsev. Zov wb pab me nyuam kawm ntawv los ces ua zaub mov lawv noj thiab. Lub caij ntuj qhua ces kuv kuj nquag nquag ces kuj mus ua vaj zaub. Mus ua vaj zaub li ib yam li ib tug poj niam thiab. Luag tej ces luag tej yog poj niam luag tej mus ua vaj zaub. Nyob li ntawd kuv ces kuv coj ib pab me nyuam thiab, ces kuv kuj mus ua vaj zaub ib yam nkaus thiab. Kuv tus me niam tsev mus hauj lwm lauj, mus ua luam ces pheej mus pheej mus lawm, ces kuv nyob kuv yeej nco nws kawg nkaus. Ntev ntev ces nws kuj los saib kuv ib zaug, kuj nqa nyiaj los rau kuv thiab, los txhawb peb pab txiv tub. Ces kuv kuj zoo siab tias kuv tus me niam tsev tej zaum nws yuav mus ua luam ncaj ncees xwb tiag. Vim rau qhov hais tias yus lub neej los twb laus tag lawm, yus twb muaj tsheej pab me tub me nyuam lawm, tej zaum nws yuav tsis ntxeev siab, kuv yeej ntseeg tau kuv tus niam tsev li no thiab. Ces kuv thiaj tso kuv tus me niam tsev mus ua luam lauj, ua mus ua tuaj ua mus ua tuaj lauj. Thaum no ua cas kuv tus me niam tsev txawm tsis tshua xav los tsev lawm thiab lauj. Ces kuv tus niam tsev txawm hais tias tej zaum ntshe tau tau muag khoom li, es ntshe kuv yuav xauj ib lub tsev kuv nyob, ntshe yuav yog ntev tsawv kuv mam li rov qab los saib nej cov txiv tub. Kuv tus me niam tsev hais li no lauj, ces kuv twb yuav mus nrog lawv muag khoom thiab ho mus nrog nws nyob rau nws lub tsev xauj los kuv ho xav tias tshuav tej me tub me nyuam kawm ntawv zom zaws, es ntshe yuav tsis muaj tus ua zaub ua mov rau noj. Yog li ntawd kav liam puas chawj, tej zaum laus lawm thiab, yus nyob zov tsev es nws khwv nyiaj los xwb ces yus lub neej twb yuav zoo lawm. Kuv kuj yog ib tug me txiv tsev ruam ruam, es cia kuv tus poj niam mus muag khoom los rau wb lub me neej. Thaum no kuv tus poj niam mus thiab mus lauj, ces ntshe kuv tus me poj niam mus ntsib tau cov phooj ywg uas lawv tsav tsav tsheb thauj na. Ces kuv tus me poj niam txawm ho mus tiv tau ib tug hluas nraug lauj. Ces ntshe pheej thauj lawv mus muag khoom rau ub rau no ces ntshe kuv tus poj niam thiab lawv txawm sib nkag siab ces kuv tus poj niam txawm ho muab kuv tso tseg, tsis tshua los saib kuv, tsis tshua los saib kuv lawm lauj. Lub sij hawm ntawd ntev ntev ces kuj los saib kuv ib zaug thiab, kuj nug nug peb pab txiv tub xwb. Thaum no tsis los zuj zus lawm lauj, ces kuv zoo li tus lau qaib uas coj ib pab niag me nyuam, coj ib pab niag me nyuam ces lawv mus kawm ntawv los lawv thiaj zaws los ces yuav tau nrhiav zaub nrhiav mov lawv noj ua lawv txiv ua lawv niam lawm xwb lauj. Thaum no kuv lub neej pib nyuaj siab zuj zus, yog kuv tus niam tsev tsis los saib kuv lawm, tsis los saib kuv li lawm lauj. Ces nyob nyob kuj rov qab ntev ntev hli kuj los ib zaug, ua cas txawm muaj kiag ib zaug ces nws txawm ho coj tau ib tug phooj ywg nrog nws los. Tus phooj ywg ntawd mas nws yog phooj ywg txiv neej. Txawm tias yog peb cov me phooj ywg uas peb ua luam ke xwb, yog dab laug lawv xwb, yog cov dab laug zeem, ces txawm hais li ntawd lauj. Ces txawm tsav lub tsheb thauj kuv niag poj niam los thiab. Ces thaum ntawd nkawd twb sib sib sawv lawm, nkawd los saib kuv lawm xwb. Nyob rau lub sij hawm ntawd kuv tus poj niam yeej coj li uas lawv yog ib tug qhua thiab xwb. Los txog ces kuj rov qab los nrog peb pab niam tub txiv tub pw thiab. Tus phooj ywg ntawd los nws kuj, tus dab laug zeem ntawd na, nws kuj los nrhiav chaw pw los pw li tus qhua thiab. Nyob rau lub sij hawm ntawd ces kuv yeej xav hais tias tej zaum kuv tus poj niam nws yeej tsis muaj hnub ntxeev siab rau kuv. Kuv tsis paub qhov tseeb li lauj, tab sis kuv tus me poj niam txawm tsis tshua xav los saib peb pab txiv tub lawm. Ces yeej kho kho kuv siab kawg nkaus. Kho kuv siab mas nim kho npaum ib yam li thaum ua nkauj ua nraug cas kuv nim ntsia ntsoov txoj me xub ke, es kuv tus me poj niam mam los ib zaug. Los ntev ntev, sib ncaim ntev ntev lawm ces kuv yeej tsis cem thiab yeej tsis muaj ib lo lus yuav chim chim los hais, tsuas yog hais tias ntev ntev lawm tsam tsis tau sib ntsib ces kuv tsuas hais lo zoo zoo tsam ib ntsis rov qab sib ncaim lawm xwb. Ua thiab ua mus lauj, ces kuv tus me niam tsev nkawd thiaj yog sib yuav lawm. Ces kuv mam li paub lauj, kuv mam paub hais tias tus txiv neej uas hnub nkawd los ntawd ces ntshe txawm yog nws tus me hluas nraug lauj. Ua cas thaum no nws tsis tshua nco peb pab txiv tub lawm, es txawm cia kuv ua tus me lau qaib es coj kuv pab me nyuam, txawm tus hlob tus yau los kuv yuav tau ua ib sab niam ib sab txiv lawm xwb. Thaum no thiaj txawj kho kuv lub siab tshaj plaws. Yus ces tsuas yog nyob ua zaub ua mov, ua liaj ua teb ua vaj zaub es zov yus pab me nyuam xwb. Ho yus tus me poj niam ces luag tej dim tes mus ua si ces xyov puas yog mus muag tshuaj thiab puas yog mus ua luam tiag. Thaum no kuv pib nyuaj siab los, nyuaj nyuaj siab los kuv poj niam tsis los lawm. Ces kuv pib tos los, kuv tos los kuv tos tos ntsia ntsoov kev npaum ib yam li thaum hluas nkauj hluas nraug los tsis los li lawm tiag lauj. Tsis los thiab tsis los, ntev mus ntev tuaj. Ob, thaum no ces luag tej txawm tham zom zaws ntag, zoo li kuv tus me poj niam yuav tsis los lawm. Thaum no ces peb pab txiv tub ces cia nyob tib pab ntsuag no xwb lauj. Ua cas yuav tsis nco qab ras txog yog cia kuv tus me poj niam nrog lawv pab niag poj niam mus ua luam lawm thiab lauj. Thaum no ces lawv pab niag poj niam ces tus mus mus es tsis los lawm los muaj, tus mus mus es yuav txiv lawm los muaj. Ces kuv niag ces pib tham hluas nraug li no thiab lauj, ces tsis quav ntsej peb pab txiv tub li thiab lauj. Ces kuv kuj yog ib tug me neeg xis neeg tsawv thiab. Ces kuv nyob thiab nyob lauj, ces pom kuv poj niam los nrauj kuv lawm xwb. Pom kuv poj niam los nrauj kuv lawm xwb ces kuv tsuas yog ib tug me txiv tsev nyob tu lub vaj lub tsev, ho nyob tu qaib tu npua, nyob tu tej liaj tej teb, mus saib tej niag nyuj tej niag twm xwb. Thaum no ces nyob nyob ces kuv poj niam ces los, los ces yog kuv poj niam los thov nrauj xwb lauj. Thaum no ces muab cov me kwv tij hu coj los sib tham hais tias yog kuv poj niam yuav los nrauj kuv lawm xwb. Ces kuv yeej yog ib tug me txiv tsev uas coj zoo thiab, ces kuv khuv xim kuv tus me niam tsev ntawd tas zog. Kuv khuv xim tas zog lauj, hais tias yuav ua li cas mus nrhiav lwm tus los los ntshe tsis hlub wb pab niag me nyuam lawm thiab. Tiam sis los rau sij hawm ntawd kuv poj niam twb ho mus xeeb tus me hluas nraug ntawd ib tug me nyuam lawm thiab lauj. Ces lub sij hawm kuv poj niam los nrauj kuv ces kuv poj niam yog ib tug nkees nkees thiab qaug qaug qav. Ob, cas kuv poj niam tsis zoo yav tag los tiag lauj. Kuv poj niam ces los tus me nkees nkees thiab tus me yuag yuag, ces los ua daim me ntawv nrauj kuv lawm xwb, kuv tsis kam los yuav nrauj kuv. Me tub me nyuam los nws yeej tsis txeeb li, lub vaj lub tsev tej liaj tej teb los tsis txeeb li, tsuas yog los thov daim ntawv nrauj xwb. Ob, thaum no ces kuj nyuaj siab kawg li thiab. Ib puas tsav yam yus tau los mas, tiam sis ntshai tsam ib ntsis ces ho mus yuav lwm tus los ces ho yuav tsis hlub yus pab me nyuam lauj. Mas qhov no yog qhov kuv txhawj tshaj plaws thiab. Yog li ntawd, tsis pom qab yuav ua zaj twg, tsis nrauj los luag twb muaj luag ib tug tshiab lawm. Ces kuv tus me poj niam los txog ces los zoo li tus qhua lawm xwb lauj. Thaum no nws los hais tsuag tsuag, peb cov kwv tij ces peb txawm muab sib tham, nws yeej tsis yuav ib yam dab tsi ces kuv tham los yeej tsis muaj lub chaw nws yuav nyob lawm, vim hais tias nws mus ntev thiab ntev, ho kuv nyob ntev thiab ntev ces zoo li kuv yog tus qhua lawm xwb. Ho nyob rau ntawm nws tus me txiv tshiab los yog tus me hluas nraug ces ho zoo li tus txiv lawm, nws ho ncawg dua. Thaum no thiaj tu tu kuv siab tshaj plaws, thiaj tu tu siab tshaj plaws ces tsis nrauj los yeej kawg hais tias nws tsis yuav ib yam dab tsi li lawm, ces yeej tau nrauj li xwb. Ces thiaj txawj kho siab lauj, kuv pab me txiv tub ntsuag. Ces peb lam nyob tib pab me ntsoos ntsoos ces muab tej me plaub ntug no tham tsuag tsuag tiav tag, ces kuv tus me poj niam no cia li nrog tus Hmoob ntawd mus lawm xwb, uas yog nrog tus txiv tshiab mus lawm. Ces kuv thiaj ua lub me neej ntsuag lauj. Ua lub me neej ntsuag ces tshuav kuv pab me nyuam ces tus tiav nraug los muaj, tus tiav nkauj los muaj. Thaum no kuv lub me neej kho siab tshaj plaws. Yuav mus rau qhov twg lawm los tshuav kuv pab me nyuam. Ces kuv lam ua ib sab ua niam ib sab ua txiv, zov zov kuv tej me nyuam ces Kuv kuj mus tham tham hluas nkauj thiab los mas, tab sis yeej ntshai ruj rwj hais tias nyob tsam tau lwm tus los ces ho yuav tsis hlub wb pab niag me nyuam. Thaum no kuv poj niam twb ho mus yuav txiv li no lawm. Kuv poj niam mus yuav txiv lawm ces tsis paub ua cas lauj. Los nrauj kuv tag ces mus ces yuav txiv lawm thiab, yuav tus Hmoob uas nkawd niam txiv los nrauj kuv lawm thiab. Ces thiaj txawj kho siab lauj. Kuv lub me neej ces cia li ua tus me yawg nrauj ncig ntuj. Ces cia li mus yos tham hluas nkauj rau ub rau no zoo li ib tug hluas nraug. Los cas yus lub me neej es nim twb los laus tag lawm, es nim tshuav tej niag pab me nyuam, mas thiaj txawj kho siab. Mus pom luag tej muaj niam muaj txiv mas thiaj txawj kho siab. Luag tej me nyuam ces muaj niam thiab kuj muaj txiv thiab. Ho nyob li ntawm kuv tus yawg nrauj no ces kho kho siab nws ncig txog qhov twg los ntshe yuav tsis muaj tus hlub yus pab me nyuam li thaum uas yus ob niam txiv es tseem coj tej pab me nyuam es me me lawm, muab xav rau lub neej yav tag los li no, ces haj yam ua rau kuv kho siab thiab lauj. Ces kuv cia li xaiv xaiv poj niam lawm thiab lauj. Yus lub neej laus ces yus cia li xaiv xaiv poj niam lawm thiab. Thaum no kuv lub me neej twb tag, ces kuv tus me poj niam txawm pes ua lub me neej lawm tiag tiag. Ces kuv ntsia ntsoov ces kuv tus me poj niam mus tu lawv tej tub tej ki. Kuv tus me poj niam ntawd ces mus yug ib tug me nyuam tshiab rau tus txiv tshiab lawm thiab. Ob, thaum no kuv lub me neej kuv tsis pib los yuav nyuaj, pib los yuav nyuaj. Ces kuv kuj yos txhua qhov txhia qhov chaw seb puas yuav muaj ib tug los ua kuv tus me niam tsev. Tab sis kho siab tshaj plaws li, yos yos qab ntuj dhau hauv ntuj los cas ntshe yuav tsis muaj ib tug me los tab yus lub me cuab es kom zoo li yus tus me niam tsev uas yog yav ntuj qub qab es wb tu tej tub tej ki quaj quaj zawm zaws los yog ob leeg yug ces ob leeg siab ntev na. Thaum no kho siab tshaj plaws li, yus mus nrhiav tau ib tug los tsam tsis yog ob leeg yug ces yus tej me tub me nyuam luag siab tsis ntev. Thaum no mas thiaj txawj kho siab tshaj plaws li. Ces kuv txawm ua ib tug niag yawg nrauj ncig ntuj. Ob, thaum lawv mus ces lawv mus ua ib tug niag nkauj ncig ntuj lauj. Ua cas yus nyob nyob ces yus cia tau ua ib tug yawg nrauj ncig ntuj thiab. Tsis mus nrhiav cuab nrhiav yig los yus twb tsis muaj lub neej, tsis pom qab nyob. Yus kuj tsis tau laus pes tsawg thiab, tsis tau yuav tsim nyog hais tias nkag nkuj nkoos es cia li yuav nyob li ntawd. Ces yuav tau mus nrhiav ib tug me poj niam thiab lauj. Ces kuv kuj laus thiab ces kuj xaiv xaiv hluas nkauj thiab na. Xaiv xaiv hluas nkauj lawm thiab ces nrhiav qhov twg los ntshe tsis muaj tus kom los tu yus tej pab me nyuam tsw zis tsw quav li thaum ub lauj. Tsuas yog xav li no xwb, ces thiaj tsis pom qab mus nrhiav lub neej li. Nyob nyob ces kuj txawm xav tias ntshe yuav tau yuav xwb xwb thiab tag, rau qhov tias yus lub neej yeej tsis kawg lawm. Thaum no kuv thiaj mam mus yuav, mam mus yuav ib tug los ces ho tsis hlub kuv tej me tub me nyuam tiag lauj. Tsis hlub kuv tej me tub me nyuam tiag, tej tub hlob los loj loj, yog yuav nyab zawm zaws. Cov yau los kuj tus twg tus ntshaw yam zoo thiab ntshaw nyiaj ntau lawm xwb. Peb cov me nyuam txheej niam no ces lawv yim loj ces lawv yim ntshaw ub ntshaw no thiab. Ob, thaum no yuav tau tus niam tshiab los ces ntshe yeej tsis hlub. Ua mus ua los lauj, ces kuv yuav tau niam tshiab los ces yeej raws li tej lus kuv xav tseg thiab yeej tsis zoo li lub neej thaum wb niam nkauj txhav qaib nraug txhav noog es me tub me nyuam quaj ziag qees thiab tsw zis laus ntxiag los. Thaum ntawd yog ob leeg li ces ob leeg yeej tsis nco qab hnub tsis ntev. Ho los rau lub neej tam sim no ces kho siab tiag tiag. Luag tsis hais los nyuaj, luag hais los nyuaj, ces lub me neej ces cov nyom kawg nkaus ces kho siab tshaj plaws. Muab xav mus xav los ces ua cas yus cia yog ib tug niag yawg nrauj es yus lub siab zoo dhau lawm, yus tso yus tus me poj niam mus ua luam ces ua cas yus thiaj ua yawg nrauj. Yog li ntawm no ces kuv thiaj muab kuv txoj me neej neeg coj tuaj tham rau kom kuv tus me niam tsev thiab kuv tsoom phooj tsoom ywg uas nej ho siab dawb siab zoo tso poj niam mus ua luam li kuv kom nej ho hnov thiab. Yog li ntawd kuv Seej Yaj yog tus seev cev los tham txoj me neej neeg no ces kuv yuav muab tham los xaus li no xwb. Es txawm kuv ho tham tsis raug koj txoj me neej neeg uas koj xa tuaj rau kuv npaum li cas los kuv vam thiab cia siab hais tias tej zaum koj yuav zam txim pub kuv thiab. Thiab tsoom niam tsoom txiv uas nej caum mloog kuv, yog hais tias txoj me neej neeg ho raug nej thiab no los nej ho pab tsa ntim tes kom kuv ho muaj lub siab los tham neej neeg rau peb ib tsoom me niam tsev txiv tsev nrog mloog. Yog li ntawd, peb mam li sib ntsib rau lwm lub sij hawm lwm zaj neej neeg nawb.